Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat bansa lôn mamandum, lôn Agusta di Sawang, bak saat nyoe ka na di kediaman Apa Lambak. Tujuan kamoe nakeuh meunuju u Banda Aceh untuk tapeugét aksi, tatuntut keuadilan ateueh ipoh syedara geutanyoe, bansa geutanyoe, lé oknum TNI biadab nyang ka jitimbak iboh lam guni ijak beuh bak Gunong Salak. Maka bak uroe nyoe, lôn Agusta di Sawang beuseureuta Apa Lambak dan rakan geutanyoe nyoe pat sidroe teuk, insya Allah lheueh tabuka puasa meunuju u Kutaraja ataupun u Banda Aceh, dan di Banda Aceh Apa teuk barô meureumpok ngon syedara-syedara nyang laén, Apa. Ya. Akan tapeureumpok dan pih akan tausut tuntas tentang kasus nyoe, akan tadampingi sampai setuntas-tuntas jih. Dan pesan kamoe pada bansa Aceh, bansigom Aceh, ayo berbondong-bondong, ayo bersama-sama geutanyoe menuntut keadilan. Deklarasi tentang menuntut keadilan atas suara bansa Aceh, bansigom Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.